Ya, tinang gaw Yawhan a laika daw kaba 21, kaji 15 kaw na 19. Shanhte jahpawt shat sha ngut jang, Yesu gaw Simun hpe, Yawhan a kasha Simun e, ndai ni tsawra ai hta grau nna nang ngai hpe tsawra nga n ni? ngu wu ai. Shi htan ai gaw, Tsawra nngai, Madu e, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai, ngu wu ai. Shaloi Yesu gaw, Nye a sagu ni hpe bawk sin nga u, ngu wu ai. Bai lahkawng lang shi tsun ai gaw, Yawhan a kasha Simun e, nang ngai hpe tsawra nga n ni? ngu wu ai. Shi htan ai gaw, Tsawra nngai, Madu e, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai, ngu wu ai. Yesu gaw, Nye a sagu ni hpe rem nga u, ngu wu ai. Bai masum lang shi san ai gaw, Yawhan a kasha Simun e, nang ngai hpe tsawra nga n ni? ngu wu ai. Masum lang du hkra, Nang ngai hpe tsawra nga n ni? nga nna shi hpe san ai majaw, Petru myit yawn nna, shi hpe tsun ai gaw, Madu e, nang gaw yawng mayawng hpe chye nga ndai, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai, ngu nna htan wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Yesu hpe kasa Petru nachying tsawra nga ai lam hpe na chye lu ga ai. Dai ni kasa Yawhan a kabu gara shiga hta Madu Yesu gaw Petru hpe, Nang ngai hpe tsawra nga n ni? ngu ai ga san hpe masum lang ga san san ai rai nga ai. Shing rai ga san gaw, loi wai zawn nga timung, htai na matu yak la nga ai re. Dai zawn nga ai ga san hpe anhte ni hpe e Madu Yesu san wa yang, kaning ngu htan na rai ta? Anhte yawng ja ja sumru yu hpa nan rai nga ai. Madu Yesu tsun ai gaw, Petru mung shinggyim masha kaw na, shinggyim masha rai nga ai, dai re ai majaw, ra rawng gawng kya ai lam ni gaw nga na re ngu ai hpe chye na ya ai. Shing rai Petru tsun ai hta, Madu Yesu gaw lam shagu hpe dang chye lu ai wa, matsan dum lalu lahku ya chye ai Madu re ai hpe chye da nna, Madu Yesu hpe tsawra ai ngu mahtai jaw da ai. Shi kaw e ra rawng gawng kya ai lam nga ai rai timung, shi jaw da ai mahtai hte maren, shanhte a sara wa Madu Yesu a prat hpe e kasi la nna, Madu a kabu gara shiga hpe mungkan chyam hkra, shara shagu de hkaw tsun gat hkai sa sai rai nga ai. Madu a hkye la ai magam bungli ni hpe kaja dik ai hku galaw ap nawng let e, shi a prat htum ten du hkra, Madu Yesu a myit ningsang a matu wudang hta e nhtang chyaw jen noi si hkam nna, sam pra ai masha janmau hpe hkam la lu sai mung rai nga ai. Dai majaw, anhte yawng mung Madu Yesu hpe e teng sha tsawra ai rai yang, kasa Petru zawn kaja ai Madu a hpang hkan nang ai ni byin tai wa lu hkra shakut sa nga ga law.